Singkatnya, seluruh pendengar, seluruh hadirin wal hadirat yang mudah-mudahan di malam yang ke-16 dari bulan Ramadan kita semua diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan senantiasa ampunannya menuju kepada kita semua. Amin ya Rabbal. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya dengan mengucapkan kalimat alhamdulillah. Oh iya. Terus salawat serta salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, baruq biase tiang jauq acare nih, jadi MC. Nah, ini buat suruh terjadi berajah jadi narasumber, ya. Jadi harapan ndeq tapaq sekedar ngendeng pas jadi MC, adik-adik ataupun saq hadir, nggih, adik saq beketuan. Mangkin pun dakaq tiang jadi narasumber, silaq tebeketuan, nggih. Nah, tema kemangkin niki dalil tentang terawih. Pertame, tiang awali manik side Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina," apa nih lanjutan ayat? Nabi? Coba boleh angkat. Nabi? Pasti arti kan tengah di radio, ini apa jadi? Ya, karena tengah jadi. Makanya banyak mendengar itu banyak menghafal. Karena tengah Al-Quran apa? Jadi benar ya. Hai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu, agar kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Lemun niki dalil puase, nggih. Niki dalil wajib puase. Lemun kenjelo niki ite puase. Nabi unin hadis, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Sai-sai saq puase dengan iman kepada Allah dan berharap, ya, keikhlasan, tulus tanya, mata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi ganjaran, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Jaq tampuni dose salaq saq sampun liwat. Nggih, saq sampun liwat dose salaq jaq tampuni siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, menarik malam mangkin niki, malam selanjut niki leq bulan Ramadan terkait tentang tarawih. Nggih. Lemun leq bulan Ramadan, kenjelo niki puase, ya kan? Niki ibadah ye sebut kene siam. Nggih, puase. Nah, kemben khusus bulan Ramadan niki, bulan Ramadan niki tekene raje dari segala bulan. Sehingga kemben eleq kenjelo teitung ibadah, kemalem pun teitung ibadah. Mbe ibadah saq kenjelo? Ibadah saq kenjelo puase. Nah, mbe ibadah saq kemalem? Lemun baruq hadis kene man shoma, lemun eleq kenjelo niki puase. Lemun hadis dalil tentang tarawih, man qoma, uni, leto. Sai-sai menghidupkan, ya. Man qoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa yang menghidupkan malam Ramadan, ya, sai-sai irupan ruen malam Ramadan dengan iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengharap ampunan kepada Allah, ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beribadah tulus kepada Sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi ganjaran, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Dose saq wah no yaq tampuni. Berarti kenjelo kelem terhitung ibadah. Bu napi hukum dengan sembahyang sunat tarawih? Ya, hukumnya adalah sunnah. Sunnah napi teparan sunnah muakkad. Ya, sunnah yang sangat dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nani ketuanan juluq nani ni. Ibu-ibu, nggih, inaq-inaq tiang, napi kene tarawih? Ape kene tarawih nani, jaq? Ape kene tarawih? Napi kene tarawih? Ya? Napi kene tarawih? Oh, dampak mauq lamun terawih niki pahale imbalan aran. Upah kan? Begawean upah. Ah, maiq tebukaq sejarah terawih nggih, sekediq sejarah terawih. Jari terawih niki lamun bahasa Arab, nggih, angkaq jadi santri santriwati, ye but suruq bacuan perajahan ilmu nahwu, ilmu sorof. Sengaq terawih niki bentuk kalimat jamak nin teparan. Asal terawih niki adalah kalimat dari kalimat tarwihah. Ya, itu asalnya. Jamaknya terawih. Napi kenen tarwihah? Ah, niki inti. Napi kenen tarwihah? Tarwihah niki adalah sesuatu napi bila tejaq laksana ia tenang ate. Angen teniki peragaan tenang, sejuk, mai idap. Niki tarwihah. Lamun tekereng-kereng laksana bentuk kalimat jamak menjadi terawih. Ye buat tesebut aran terawih. Jadi sebenar sai-sai laksana terawih, ye mauq ketenangan dalam ati. Resah, gundah gulana di dalam hati, galau lamun jalan karena samangkin, ye telang lamun terawih. Lamun papuq-papuq, ye susah unin, padahal ye resah kene. Ye susah, jadi mantau beda susah, galau niki kan. Lamun papuq-papuq, inaq-inaq, oh galau. Terawih, tenang. Nggih, tenangan jiwa. Ye kenen terawih niki dari asal akar katanya. Nah, sejarah terawih niki, ya, pun sampai sunnah, niki lekan cerita Sayyidah Aisyah, sebinian Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun laeq, nggih, zaman Rasulullah, cara terawih niki ke aran terawih, aden saq tenang, aden entan. Ndeq gupuh-gupuh, ya, aden entan terawih. Coba lamun gupuh-gupuh, gupuh-gupuh ni mah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malah dolin, dolin datang balik. Malah dolin, dolin datang balik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amun inaq-inaq ni sakit king, bahwa ni. Ya kan? Wah, king sakit ni kata ya dengan. Allah siapa aja keseneng. Ya, jero mati, kok imam sejelapan. Pada dasarnya, main cerita. Enek zaman Rasulullah, lamun Rasulullah no kenyengken beliau jadi imam, enek sembahyang sunat tarawih, nggih, bilangan rakaat niki 11 rakaat kadun. Nggih, beluq anu niki due, terus telu kadun witir. Nggih, telu rakaat, ye mun 11. Ini kadun empat rakaat sekali salam, empat, empat, telu rumus. Ini kadu due, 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 telu. Nah, untuk sembahyang witir siq tutup, ya. Lamun sida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekiq hadis, nggih, kesampaian cara baginda Rasulullah sembahyang sunat tarawih niki adalah sekiq rakaat niki, sekiq rakaat 100 ayat. Nah, 100 ayat. Man, ngintek pas darnya, susah nih buat pertemuan ini, aduh, susah tadi. 100 ayat sida Rasulullah sekiq rakaat. Bayangkan, ya, sampai dengan 10 sampai dengan 13 rakaat kali 100. Sampai lebih Al-Quran sebungkul. Ya. Ah, terus tenan lain malik sopoq tercerita lebih dari 100 ayat kan sida Rasulullah. Jadi imam kenyengken imam salat sunat tarawih, ya. Jadi Rasulullah sembahyang sunat tarawih niki 11 rakaat, nggih. Jadi lamun araq dengan sembahyang sunat tarawih 11 rakaat, den lebih, den salah niki, ya. Nah, laguq lamun umat jok tenan, setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai para sahabat, nggih, ndeq mampu. Arti umat tu wah ye terpecah pikiran. Lamun laeq cerita, lamun sida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bacaan doang ni luar biasa. Lamun baca niki suara Rasulullah siq solah. Nggih. Sampai lamun kesebutan nada saq kadun baca suratul Fatihah niki lamun dalam zaman mangkin nggih, aran cara-cara baca niki belagu. Lamun sida Rasulullah jiharka kadun. Nada jiharka jadi coba ben download sampai di HP Android nggih. Nada jiharka secara tartil dan sejuk anu terkenal. Apalagi suara niki qori nggih. Qori jadi imam. Pasih Rasulullah luar biasa siq pasih. Jadi lamun baca ayat Deside Rasulullah niki angen terus sejuk. Lamun baca ayat tentang neraka takut. Baca ayat tentang siksa takut. Baca ayat tentang surga seneng jamaah. Seneng masa isi. Waktu nike para sahabat. Nah, laguq ndeq tebau ikuti kesempurnaan salat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq kadu salat serakaat, laguq ayat niki sampai 100 ayat. Akhir Sayyidina Umar, ya, Sayyidina Umar, Khalifah Sayyidina Umar merubah. Ndeq napaq rubah, ye teparan salafus soleh, nggih. Jadi ndeq aran wah taoq umat-umat saq tenan memang ndeq mampu 100 ayat. Ndeq mampu umat-umat saq tenan, akhir gentik ngisiq 23 rakaat. Ha, ye dasar tiang pelungguh sami sembahyang sunat tarawih niki 23 rakaat atau 23 rakaat. Ya. Jadi lakan Sayyidina Umar, ya, radhiyallahu anhu. Ndeq napaq rubah siq Sayyidina Umar, adeq ndaq telang fadilah saq 11 dengan 100 ayat Sayyidina Rasulullah, ye pun jadi 23. 23 doang lamun cara anjuran Sayyidina Rasulullah entan laksana sembahyang sunat tarawih, ya deh. Demen dua rakaat sekali salam, santai. Ya, slow salat sunat tarawih. Dikerjakan secara pelan-pelan. Ya, berdoa, tajuran doa. Nabi ini berdoa, "Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbu fa'fu anna." Lamun jamaah fa'fu anna nih, ya. Karena untuk dengan jamaah, lamun ite saq mesaq, Allahumma innaka tuhibbul karim fa'fu anna. Ya, fa'fu anni, oh nih. Na kance ni. Ha, lamun mesaq secara ilmu nahwu niki nggih, ada saya di sini niki nggih, niat mangkin. Lamun ilmu nahwu, lamun na niki lueq kene nahwu. Lamun ni niki, aku kene. Jadi lamun berdoa mesaq tanggung deh. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbu fa'fu anna, fa'fu anni. Apa doanya? Apa doa niki? Tahu arti doa niki? Eh, Neneq Kaji. Sungguh pelungguh de kaji, jaq ngindeng ampun. Bu pelungguh de kaji, Neneq Kaji, cinte leq dengan saq girang ngindeng ampun. No. Allah Ta'ala nike demen leq dengan saq tendengan. Allah Ta'ala niki demen tendengan. Nggih. Lamun ite batur, misal tenginding mangkin, batur araq sie, mangkin nginding sie. Lemaq-lemaq malik nginding sie. Wah jemaq malik nginding sie. Betok muni batur ngono, piaq ite jadi usaha, ie nginding-nginding diriq. Ya. Lamun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike demen tendengan. Napi lagi dengan saq tunas ampun tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sanget isiq cinte. Terlebih lagi, mangkin leq malem saq ke-10 kedue lekan bulan Ramadan. Awwalu syahri Ramadan rahmah wa awsatuha, wa awsatuhu maghfirah, wa akhiruhu itqum minan nar. Perhatian nggih, 10 pertama dari bulan Ramadan niki rahmat turun dari Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe bukti? Tebuktian, buat saksian. Mbe bukti? Leq malam pertama sampai malam ke-10 irami dengan tarawih. Turun rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq, ya kan? Rame. Leq 10 kedue bulan Ramadan, maghfirah, ie tesaring leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai ruen umat saq rajin, saq bejuq taat bekti, tetu-tetu serius entan leq bulan suci Ramadan, Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq dengan pengampunan. Ie 10 saq kedue niki adalah maghfirah, unin teparan, ie pun sap seren maju. Lamun dengan tarawih, ndeq sap seren muni, seren maju sap. Muli jamaah dikurang jadi. Saq mule jadi 10 sap, jadi telu sap. Nah, ie berkurang. Saling masih side Allah Subhanahu wa Ta'ala, seirun panjak-panjak saq tetu ikhlas, saq tulus, saq beriman, saq mengharap tipaq side Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq basen side Rasulullah, "Man shoma man qoma Ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Sai-sai saq berharap niki jaq tebeng ampunan side Allah Subhanahu wa Ta'ala. 10 kedue niki maghfirah. Nggih, ampunan. Makanya saq mauq terawih eleq 10, eleq malem 15 ipun balik ayat uni lamun cara ite. Nggih, cara tiang pelungguh sami balik ayat uni. Angkaq teparan balik ayat ni, napa demen niki Al-Quran pun balik jari meno ndeq ie aran balik ayat. Demen taq ngaji saq bawaq jari atas, atas jari bawaq ndeq. Ya. Jadi tebalik ayat, kembeq kadu inna anzalnahu fi lailatul qadri ayat pertame. Sengaq lamun tebace ayat niki sekali pade kene ndeq bace sepertelu Al-Quran. Lamun tebace sekali. Berembe lamun ite ndeq ngapal? Mauq bedengah demen mauq bagian. Mauq tebagian. Ayo cerita sekeq, buat cerita. Kecerita sekeq tentang perjalanan ruh. Ah, perjalanan ruh. Oh, ndeq perjalanan ruh. Cerita sekeq tentang kenyengken dengan saq yaq sakaratul maut, yaq ninggal dunie. Dateng malaikat, malaikat maut. Nggih, dateng malaikat maut nike sekarat niki kan, saq tetuntut, dateng malaikat maut. Pertame neleq atas alat pengecapan, penenteng pindah jok entoq. Demen dateng malaikat maut, maut jok entoq kene, "Eh, nyawe, sugul ante." Beto muni, pahale sugul langan kowe. "Eh, malaikat maut, yaq kembe sugulan nyawe langan kowe?" "Kembe, sendeqman kedok kowe ne leq, aku demen dengan-dengan azan. Sendeqman kedok kowe ne, aku demen dengan-dengan ngaji." Ni dengan ngaji tebalaq. "Sendeqman kedok kowe ne, aku demen dengan-dengan saq beramal-amal, saq zikir, saq bace tasbih." Muni. Punane malaikat maut, "Nah, langan sugulan nyawe langan kowe ne, bunyi itu." No, malaikat lawan sepahale saq langan kowe. Nah, kamu no dengan ngaji tebalaq. Demen ni saq bajang-bajang, demen dengah mulai Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muni leq masjid, mulai kencengan musik DJ. Oh, terus. Ya. Padahal sudah diberikan anugerah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabar niki, nggih. Ya, apalagi bulan puasa makin, ya, perbanyak. Di 10 yang kedua, kita memperbanyak membaca kitab suci Al-Quran. Sehingga kembe di membaca Al-Quran niki pahalanya luar biasa. Nggih, pahala luar biasa membaca Al-Quran. Napi ganjaran? Ampunan dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, main ketua anak ini tak mau dosen. Milih, rajin-rajin istighfar, rajin-rajin baca Quran. Nggih. Ah, niki terkait tentang tarawih sampai kesebutan niki, nggih. Lamun leq awal tarawih, tetep tarawih, tetep tarawih niki, tetep tarawih khusyuk mengharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai nanti di akhir niki wah ciri-ciri dengan saq mauq malem Lailatul Qadar. Nah, ini. Apa kena malem Lailatul Qadar? Malem Lailatul Qadar niki lebih solah dengan 1000 bulan. Lamun pecu tarawih, khusyuk tarawih, berharap, beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tulus ikhlas, maka ini nol. Nggih, ini nol, ini bertambah puasa, insya Allah ya mauq malem Lailatul Qadar. Ah, malem Lailatul Qadar niki luar biasa. Nggih, lebih solah dengan 1000 bulan. Ah, niki tentang tarawih. Kayak ibu, malem mangkin niki mumpung terkait dengan tarawih, lemaq niki mulai saq malem mangkin. Aran rubina mungkin jelapan kan. Ah, malem saq lemaq, wah taoq mangkin dasar. Adeng-adeng kan. Demen wah due no berdoa. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbu fa'fu anna. Atau Allahumma innaka afuwwun tuhibbu fa'fu anna. Ya, atau fa'fu anni, lamun tedoa diri. Nggih. Ah, niki terkait tentang tarawih. Jadi hukum sembahyang tarawih niki adalah sunnah. Nggih, ndeq nenten wajib. Laguq sunnah niki bernilai pahalanya luar biasa. Sampai sampun tercerita si Bapak Mudir niki kenyengken safari ya, deh. Jalan. Leq bakat gawah. Napi base. Leq dalem sopoq kitab base beliau, Araq sopoq taoq eleq aras Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq aran kursi. Saq aran kursi niki tehuni siq selapuq ron, siq lueq ron malaekat. Siq lueq malaekat niki ndeq taoq jumlah pire jari. Laguq saq wajib imani niki 10, nggih. Jadi siq lueq malaekat niki napi unin tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, eh, Neneq Kaji, akening ijin yaq keturun ojok dunie." Jangke lamun turun malaekat-malaekat niki ndeq langan umat manusie isiq lueq. Lamun turun malaekat-malaekat niki ojok dunie niki ndeq langan sekeq-sekeq manusie isiq lueq. Nggih, angkat tutup dunie niki siq malaekat. Tuan, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq kembe turun ojok dunie? Oh, yaq kemeleq jari umat Nabi Muhammad, adeq mauq sembahyang sunat taraweh. No. Malaekat ngiring adeq saq taraweh. Bu ite jari panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari umat Nabi Muhammad saq terakhir, males taraweh. Nggih, ape taraweh aja perkare sunah une, gampang-gampangan perkare sunah itu. Dan tok saq perkare sunah itu, itu yang bisa menyelamatkan tiang pelungguh sami jok eleq dalem api nerake. Saq tamaq tiang pelungguh sami jok dalem surge. Saq ampuni ruan dose tiang pelungguh sami siq perkare sunah. Kada tegampangan. Sampai malaekat ngiring tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, bu ite ndeq tuah ngiring meno-meno waktu ndeq tuah araq aran taraweh. Tinggal jaq laksana doang. Itu aja kok repot, bahasa almarhum Pak Gus Dur. Ya. Nah, jadi ibarat nike. Nah, sedangkan terkait dengan niki saq taraweh, oke, kesimpulan leq taraweh niki saq pertame, hukum taraweh niki sunnah, sunnah muakkad, ya. Sunnah muakkad, perkare sunnah niki sampun tejelasan siq Ustaz Haji Sudirman saq pertemuan saq juluan tanggal 3 Ramadan. Nggih, jadi perkare sunnah, sunnah muakkad, sunnah niki aqua, napi bile telaksana mauq pahale, namun te ndeq laksana ndeq mauq ape-ape. Saq kedue, bilangan rakaat lekan Deside Rasulullah saq laksana nasuh siq Rasulullah niki 11, laguq ditetapkan oleh salafus soleh Sayyidina Umar niki jari 23. Jadi ndeq salaq taraweh 23. Nggih, nikilah bentuk saq teparan aran taraweh. Bu, kesimpulan saq ketelu tentang taraweh, taraweh niki telaksana adeng-adeng, slow-slow, ya, ibadah slow, nggih. Selangi anjuran Deside Rasulullah, siq doe demen due rakaat, "Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbu fa'fu anna." Nggih, barang niki. Nah, terus niki tema taraweh. Nah, saq kedue terkait dengan witir. Witir niki lamun tebait dari akar, dari bahasa, ya, witir niki kenen ganjil. Innallaha yuhibbul witra. Sesungguhnya Allah senang kepada perkara yang ganjil. Nah, jadi ganjil niki, saq teparan aran ganjil, apa nih bahasa Sasak? Ndeq, singge. Ah, singge. Ah. Jadi saq singge niki sekeq, telu, lime, pitu, siwaq, 11, 13, 15, sampai seterusnya. Sampai seterusnya, nanti tengah malam, baru ketutupan, ya. Ah, niki saq teparan aran ganjil. Jadi, lamun witir sekali ganjil, ya. Telu kali ganjil. Sampai cerita lamun Sida Rasulullah, wah, witir sampai lima kali. Ya, lima kali witir, ya. Lamun itu dianjurkan dengan tiga kali witir, ya. Ya, teparan aran ibadah malam, ya, ibadah, salat lail yang teparan, ya. Jadi ibarat itu. Nah, perkara napi hukum, hukumnya sunnah, pada-pada sunnah, ya. Nah, inama adik-adik santri rahimakumullah, ya. Mungkin hanya ini yang bisa tiang sampaikan. Ah, langsung pengen, langsung tiang sudah anu, ya. Jadi kalau ada pertanyaan, tiang mengharapkan, saya lakaran beketuan, jadi silakan. Kalau memang tiang tak bisa jawab, nanti ada Bapak Mudir yang akan menjawab. Kalau memang tiang bisa jawab semampunya, oke. Kalau memang tiang tidak bisa, ya sabar, bareng-bareng aja. Nah, oke. Mungkin sampai di sini. Silakan, saya Bapak Ketua. Bebas, Pak. Ayo, wati-wati santri, silakan.